السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في درس جديد على قناة لا كونطابيليتي ماروكان. درسنا اليوم من سلسلة لا كونطابيليتي جنرال، سيكون حول لو كونط اي لو برانسيب دو لا بارسي دوبل. لا تنسوا الاطلاع على الفيديوهات السابقة، ستجدونها في الوصف. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا تسجيل الإعجاب ومتابعة القناة وتفعيل الجرس. شكرا على حسن تتبعكم. Le compte est un document qui sert à enregistrer les opérations réalisées par l'entreprise. Le compte est une وثيقة دور ديالها تسجيل المعاملات اللي درتهم الشركة ومقسوم على deux parties. La partie gauche réservée à l'emploi qui s'appelle débit ou la partie droite réservée à les ressources qui s'appelle crédit. Le solde d'un compte est la différence entre la totale de la somme inscrite au débit et la totale des sommes inscrites au crédit. يعني solde d'un compte هو الفرق بين المجموع اللي كاين في الديبي مع المجموع اللي كاين في الكريدي. سي لو توتال دو ديبي اي سوبيريور او توتال كريدي كنقولو ان سولد ديبيتور، وهاد السولد نانسكريوه في الكريدي ديال الكونت باش يكون توتال ديبي كيتساوي توتال كريدي. اي سي لو توتال دو ديبي اي انفيريور او توتال دو كريدي كنقولو ان سولد كريديتور، وكنديروه في الديبي ديال الكونت باش يتكون عندنا ليغاليتي بين لو ديبي اي لو كريدي. Débiter un compte, c'est enregistrer un somme à son débit. Créditer un compte, c'est enregistrer un somme à son crédit. Yani, mais quand on quand débiter un compte, quand dire une somme fait débiter le compte. Ou l'axe sahih. Inscrit d'un mouvement comptable, un somme au débit ou un crédit, qui est une imputation. Monsieur, d'abord, comment tenir un compte? Il existe plusieurs façons de tenir un compte, mais quelle que soit la présentation, le compte doit contenir les informations suivantes. La date d'opération, le libellé d'opération, le montant imputé et le solde. Ces informations sont tenues à contrôler à la demande d'explication. Il y a besoin de les présentations du compte. Vous savez que vous avez besoin de faire des éléments. D'abord, il y a besoin de faire le mu'amala, le nom du mu'amala, le montant du solde. Maintenant, nous allons faire une présentation du compte. Premièrement, le compte à colonnes séparées. كما كتشوفوا عندنا الديبي سيباري على الكريدي، كل واحد عنده لا دات لي بالي مونطون، والفوق كنلقاو نيميرو الى انتيتيتي دو كونط. من بعد نشوفوا لو كونط ا كولون ماري، كتلاحظوا بان لا دات و لي بالي ولاو مجموعين، والديبي مونطون ديبي مونطو كريدي و نيميرو انتيتيتي دو كونط. اخيرا نمشيو للكونط شيماتيك اللي كنتلاحظوا بانها او فورم تي، كنلقاو الديبي في الكروش كريدي في ادروات والنيميرو لو كونتيتي لانتيتيتي دو كونط ولي مونطون. نمشيو لواحد ليكزامبل. لي زوبيراسيون سيفون اون ايتي رياليزي اون اسبيس، يعني بار كاس. لو انديس افوار اون كاس سول ا نوفو 5000، يعني عندنا الكونط الكونط اس كاس في الديبي 5000 درهم. Le 2-10, achat de marchandises 1000. Le 8-10, vente de marchandises 1000. Le 9-10, achat de fournitures de bureau 1000. Le 10-10, vente de marchandises 1000. Le 11-10, règlement d'électricité 200. Le 20-10, règlement des salaires d'un mois 5000. Travail à faire, présenter les comptes caisse selon les différents types. Il y a un énorme club maintenant, mais regarde les présentations qui sont liées à le compte. البريزونطاسيون الاولى كونت كاس ا كولون سيباري، كما كنلاحظوا سول ديبيتور نتا 5000 درهم، موراها لا فون دو مارشانديز يعني فلوس دخلت عندنا كيكون في الديبي، فون دو مارشانديز ديال 10-10 كذلك، اشا دو مارشانديز يعني شرينا خرجنا الفلوس 2000 درهم يعني تكون في الكريدي، لاشا دو فورنيتور كذلك، ريكلومون الكتريسيتي خلصنا الكتريسيتي عاد خلصنا خدامة لو سالير، والفرق بين توتال ديبي و توتال كريدي عطاتنا واحد 4500، يعني توتال ديبي كتر من توتال كريدي ب 4500،
يعني عندنا سول ديبيتور وغادي نانسكريوه في الكريدي باش يكون عندنا ليغاليتي ديال 8000 8000 في الديبي وفي الكريدي. من بعد نمشيو لبريزونطاسيون دو كونت كاس ا كولون ماريي، كتلاحظوا نفس الشيء، هي لا دات واللي بالي كيكونوا روغروبي. عندنا 5000 1000 2000 في الديبي، 2800 200 500 في الكريدي، ولو سول ديبيتور ديال 4500. من بعد نمشيو لكونت شيماتيك، نفس الحاجه، عندنا 5000 1000 2000 في الديبي، 2800 200 500 في الكريدي، وسول ديبيتور تاع 4500 ولي توتال. نمشيو للفونكسيونمون دو كونت دو بيلون. Les comptes d'actifs de bilan sont augmentés au débit, c'est-à-dire lorsqu'ils sont débités, et diminués au crédit lorsqu'ils sont crédités. Yani, les éléments qui sont actifs, qui augmentent, ils ont fait la valeur de l'alum, mais qui sont inscrits au compte de débit, ou qui sont inscrits au crédit. Nous avons un exemple de compte matériel de transport. En 2015, le compte matériel de transport présente un solde initial de 300 000. Au 25-1-2015, achat d'un camion pour 110 000. Au 33-2015, achat d'une voiture pour 80 000. Au 24-2015, vente d'un véhicule pour 10 000. Comme vous pouvez voir, nous le compte. Les montants débités sont le solde initial ou les achats. يعني كي اوغمونتيو لنا لو كونط ماتيريال دو ترونسبور، كاين 110000 نتاع الكاميون و 80000 نتاع لا فواتور، و المونطو لي كيديمينيو لنا لو كونط ماتيريال دو ترونسبور هو لا فونت، يعني لا سورتي ديال ديك الماتيريال دو ترونسبور ديال 10000. كنلقاو سول ديبيتور ديال 480000، لي توتال 490. من بعد نمشيو لكونط دو باسيف دو بيلون، sont augmentés au crédit, c'est-à-dire lorsqu'ils sont crédités, et diminués au débit, c'est-à-dire lorsqu'ils sont débités. Il y a l'ex dit les comptes de l'actif du bilan. Mais quand on dit le montant, c'est le crédit qui est augmentable. Mais quand on dit le montant, quand on ampute le montant, c'est le débit qui est diminuant. Nous avons l'exemple de le compte fournisseur. Le 1-1-2015, la dette d'une entreprise envers les fournisseurs est de 13 000. Au 2-1-2015, l'entreprise achète à crédit chez le même fournisseur des marchandises pour 12 000. Le 15-1-2015, l'entreprise retourne sur la dernière achat des marchandises au fournisseur 500 défectueuses. Au 14-1-2015, l'entreprise verse au fournisseur en espèces 4 000. Le 20-1-2015, l'entreprise verse au fournisseur une somme de chèque de 10 000. Bien, je vois le tableau. Quel est le montant? Le débit du compte fournisseur, quel est le montant? Quel est le montant du règlement? 4 000 ou 10 000? 500, le retour de marchandises de l'argent. Ou le crédit, quel est les achats à crédit? Il y a la dette envers le fournisseur, qu'est-ce que pour le crédit? Le fournisseur qui prête un acteur. زدنا 20000 بالكريدي، يعني تزاد سالنا، وكنلقى لو سولد كريديتور ديال 11500 ولي توتال 25000. وصلنا للبرانسيب دو لا بارتي دوبل اللي كيقولنا توت اكريتور كونطابل دو افكتي او موان دو كونت، يعني اي اوبيراسيون غادي نديروها ضروري غادي نخدمو فيها دو كونت او موان دو كونت، لان اي ديبيتي اي لوطر كريديتي دو لا ميم سوم. يعني نشدو واحد نديبيتيوه باش يكون عندنا ليغاليتي، خصنا واحد الكونت نكريديتيوه بنفس المونطو. نقد يكون عندنا بليزيوغ كونت، يعني جوج يديبيتا واحد يتكريديتا، ولا جوج يتكريديتا واحد يديبيتا، بصح خصها تكون لا ميم سوم. نشوفو ليكزومبل الاول، لو 5-1 اكيزيسيون دي ماشين 60000 باغ شيك بانكار، يعني لو كونت ماتريال اوتياج غادي يديبيتا ب 60000 يتأوغمونطا ب 60000، والفلوس من جبناهم لوسورس هو لا بنك، غادي يتكريديتا ب 60000، يعني باش يكون عندنا توتال ديبي كيتساوى توتال كريدي. نشوفو ليكزومبل الزوج، لو 29-1
achat de marchandises 30 000, facture numéro F 456, réglé comme suite. Le un tiers en espèces. Le reste par chèque bancaire. Je fais la correction. Maintenant, le compte achat de marchandises qui est augmenté à 39. Chez une marchandise. Le compte banque qui est créditable par le reste. Le compte caisse, le un tiers. Le un tiers des 39 fois 10 000. Ou les deux tiers qui sont 20 000. D'abord, maintenant, je vois le total crédit qui est le total débit. Le 39 z 10 000, il y a 39. Nous cherchons le passage de bilan au compte. Pour passer du bilan au compte, il faut ouvrir pour chaque poste du bilan un compte. Puis inscrire le montant correspondant à chaque compte du même côté ou ce poste figurant au bilan. Les comptes actifs sont reportés au débit et les comptes passifs au crédit. Les opérations et les montants classés au bilan qu'on a regroupé par poste, mais par compte. Pour chaque poste dit le bilan, on a le compte. Le montant inscrit au débit du bilan qui est inscrit au débit dit le compte. Ou le montant qu'on a au crédit dit le bilan qui est reporté au crédit dit le compte. On a un exemple. Le bilan de 31-12-2013. كما كتلاحظوا الجدول فيه الموبيليه مارشانديز كاس في الكريدي عندنا كابيتال اي فورنيسور مي غادي نحولوا هذا البيلون لي كونت شيماتيك شاك بوست كاين في البيلون خصنا نحلوا لو ان كونت بوحدو اكزومبل موبيليه دو بيرو غادي نحلوا لو الكونت وغادي نلقاو في الديبي ديالو الامبيوتو داك ديميل في الديبي ديالو مارشانديز ديالو داك 70 000 في الديبي ديالها كاس كذلك تولي 6 000 في الديبي ديالها الكابيتال كاين في الباسيف ديال البيلون يعني من غادي نديرو داك 82 خصنا نديرها في الكريدي فورنيسور كذلك كاين في الباسيف ديال البيلون يعني المونطون امبيوتي خصو يكون في الكريدي وغادي تخرج لنا لي كونت شيماتيك بحال هكا الى هنا كنكونو سالينا الشابتر الثاني من سلسله لا كونطابيليتي جينيرال الدرس الجاي سيكون حول الجورنال الكرو ليفر لا بالانس نتمنى يكون عجبكم الفيديو ما تنساوش جيم صفحتنا على الفيسبوك تابعونا على اليوتيوب وتفعلوا الجرس شكرا على حسن تتبعكم